Allora. Ma com'è? Intra sugnu, però. Fatti una Coca-Cola, va. Vabbè, mi raccumannu, eh. Sì, ciao. Ciao, ciao. Quando? Silva. Come, Ciccio? A posto. A casa sei? Sì, a casa sono, però capisci, stai attento, capito? Va bene, ok. Ciao, ciao, ciao. Vedi i busti magari, come sono, 190, 150, ma come vedo? Ma tanto ci vuole. Minchia, ma no, io sono l'osservatorio, guarda. Ma, eh? No, ma vedi che stai 02, scemo tu. Ora da lì, ora. Ora da lì, ora. Ora da lì. Chi sta sotto? Allora, prima di arrivare a amici, telecamera,